Suatu malam, aku mendengar suara itu guys, dari terus itu. Hei, ambil aku dan buka telur ini. Siapa itu guys yang ngomong? Jantungku rasanya itu hati. Nah, habis itu aku ambil ya. Ini aku buka. Tuh, aduh, berisik ay. Nah, ada kertas dan ada mainan. Aku coba buka ya guys. 1+1. Oh, kamu benar. Kamu dapat mainan ini. Dia 2 lala. Jawabannya jendela. Kok bisa ye? Ya udah tuh, aku tutup lagi. Terus aku lempar. Terus itu kata si telur, dia tuh disuruh ditutupin begini. Katanya guys bisa tutup. Terus coba aku buka lagi deh.